J'arrive de Paris. Hier, dans la nuit, le petit chemin s'est frotté contre moi. J'ai senti son herbe mouillée sur mes chevilles. Des ronces nues retenaient mon manteau. J'ai poussé ma porte. Mon chien sans race a bondi vers mon visage en lapant l'air à grands coups de langue. Mon chat a sauté sur mon épaule. Mon chat neuf, un petit animal étrange, feu et noir, un chat de branche, un chat sauvage venu il y a un mois du delà des choses terrestres, à travers les branches d'un arbre, jusqu'à moi qui marchais dans les collines. Il y avait une belle lune entière, tout à moi. Je me souviens de cet homme rencontré boulevard Saint-Germain. Il venait d'arracher un journal à un marchand. Il avait eu des gestes précis pour ça. Main tendue, doigt preste, un regard pour la pièce de 5 sous, pas de regard pour le journal. Et maintenant, il courait sur le trottoir, la feuille dans son poing. Il avait un visage tout crispé, des yeux qui regardaient loin, mais avec tristesse et de la fatigue plein sa bouche. Il courait. Une course d'homme des villes. Je le suivis de mon grand pas. Je me disais, il est pressé, où va-t-il? Où? Le but? D'un coup, il s'immobilisa au coin d'un trottoir. Plus de hâte. La fin. Le but était là, un coin de trottoir quelconque. Pas même quelconque, à côté d'un marchand de fromage. Moi qui ai l'habitude des fumiers campagnards, j'étouffais dans cette odeur de camembert. Je voulais savoir le fin mot. J'attendis. L'homme lisait le journal. Il était toujours triste et las. L'autobus arriva. D'un bond dont je ne le croyais plus capable, l'homme s'élança. Je le vis à travers les vitres s'asseoir, regarder vaguement son alentour, reprendre son journal. L'autobus démarra sur un coup de timbre. C'est pour cet homme-là que je veux écrire ce soir. Monsieur, mon cher ami, homme, voilà comment je veux t'appeler, tu permets? Homme, ne cours plus, ne te hâte plus. J'ai vu ton but. J'ai vu ton but parce que j'ai des yeux neufs, parce que je suis comme un enfant, parce que je sais comme les enfants. Ne cours plus, tu as pris la mauvaise route. Je t'ai regardé, je t'ai vu. Je sais regarder les hommes, et je ne veux pas croire que le but vers lequel tu courais, c'était ce coin de trottoir dans l'odeur des fromages ou ce terminus de l'autobus sur une place pleine de boue. C'était ce que tu regardais là-bas, loin, avec tes yeux tristes. Écoute-moi. Je vais te dire tout ça à toi, bien doucement. Tu as vu, le soir, cette pâte phosphorescente d'auto qui tourne sur la place de la Concorde. On dirait que quelque chose brasse cette pâte à grands coups. Ça crie, ça tourne, ça ne lève pas, ça n'a pas de levain, ça tourne puis ça s'écoule comme de l'eau claire et ça va croupir dans le fin fond de la maison. Tout ça, toute la ville, tout Paris se hâte et court comme toi vers le but. Aveugle, vous êtes des aveugles. Courez, vous pouvez courir, le but est derrière votre dos. Il n'y a pas d'autobus pour cette direction. Il faut y aller à pied. Il faut qu'on vous prenne la main et qu'on vous dise « Venez, suivez-moi ». Homme, écoute-moi, je vais prendre ta main et te dire « Viens, suis-moi ». J'ai ici ma vigne et mon vin, mes oliviers, et je vais surveiller l'huile moi-même au vieux moulin tout enfumé parmi les hommes nus. Tu as vu l'amour de mon chien? Ça ne te fait pas réfléchir, ça? Ce soir où je t'écris, le soleil vient de se coucher dans un éclaboussement de sang. Le mythe premier de la mort du soleil, je ne l'ai jamais lu dans les livres. Je l'ai lu dans le grand livre, là, autour. J'étais un peu ennuyé hier matin parce que j'avais 3 pigeons en trop dans mon pigeonnier. 3 ramiers tout fiers et tout roucoulants qui sont venus faire soumission au grain de ma main. J'ai là, sous ma fenêtre, la fontaine d'une eau que je suis allé chercher à la pioche. C'est ça le but. C'est ça que tu regardais de tes yeux tristes. Là-bas, au fond de l'air. Viens. Suis-moi. Suis-moi.
Il n'y aura de bonheur pour toi, homme, que le jour où tu seras dans le soleil, debout, à côté de moi. Viens, dis la bonne nouvelle autour de toi. Viens, venez tous. Il n'y aura de bonheur pour vous que le jour où les grands arbres crèveront les rues, où le poids des lianes fera crouler l'obélisque et courber la tour Eiffel, où devant les guichets du Louvre, on n'entendra plus que le léger bruit des cosses mûres qui s'ouvrent et des graines sauvages qui tombent. Le jour où, des cavernes du métro, des sangliers éblouis sortiront en tremblant de la queue.